On va vous faire une démonstration. On va terminer l'après-midi avec encore 2 vols qui sont des vols d'avions légers. La première démonstration est une démonstration rassurante. Dans un pays comme la France, par exemple, il n'y a pas loin de 50 000 pilotes qui volent pour le plaisir de voler, pilotes d'aéroclub, pilotes privés. Et malgré le fait qu'on essaye tous les pilotes essayent de ne pas être trop idiots quand ils sont en l'air, essayent de ne pas se perdre en particulier. Il arrive des fois où la météo ou des tas de choses se liguent contre vous et où vous vous retrouvez perdu. Il y a une chose qui est rassurante, c'est de savoir que si vous êtes un pilote d'avion léger et que vous avez un problème et que vous êtes perdu, vous avez des chiens de berger, des gens qui peuvent venir vous aider, et ces gens appartiennent à un groupement qui au départ a été constitué pour, finalement, employons les mots, pour la lutte antiterroriste et la sécurité nationale en utilisant l'hélicoptère comme moyen technique de base. Mais du coup, ces unités qu'on appelle des unités MASA, M-A-S-A, pour mesures actives de sûreté aérienne, eh bien, ces unités peuvent aussi venir tirer des gens d'une mauvaise passe, en particulier des pilotes privés qui, par exemple, se seraient égarés ou auraient des problèmes, par exemple, de radio. Ça peut arriver. Panne radio totale, un jour où il fait pas très beau, vous perdez vos moyens, et puis en plus de ça, votre GPS, il tombe en panne, peut-être parce que vous avez un problème d'antenne ou parce que vous avez oublié de changer les piles, ce qu'il ne faut pas faire bien sûr, mais on ne sait jamais, ça peut se produire. Donc on peut, avec un avion léger, se retrouver perdu. À ce moment-là, on prend une certaine fréquence et on appelle sur cette fréquence et on peut avoir un hélicoptère. On peut soudain voir apparaître un hélicoptère qui sera aux couleurs évidemment militaires et qui sera un écureuil de version militaire et qui va venir vous intercepter et qui ensuite vous amènera sur un aérodrome le plus proche, le plus commode, le moins dangereux. Et si vous les suivez, ils vous sauveront la vie. Voilà donc un hélicoptère qui est un écureuil et qui est en train de ramener un avion figurant. L'avion, c'est un Robin, un DR-400. Il est piloté par des réservistes de l'armée de l'air, qui sont des gens qui, dans la vie de tous les jours, font tout à fait autre chose. Par exemple, celui qui pilote l'avion soi-disant perdu travaille à Air France en qualité d'examinateur de navigabilité. C'est quelqu'un qui a été 18 ans mécanicien sur Concorde et qui donc vole en aéroclub et qui, pour les besoins de cette petite simulation cet après-midi, a pris les commandes de ce DR-400 qui appartient à l'aéroclub Air France du Plessis-Belleville. Et il s'agit de Michel Grenenko qui, dans la vie militaire, est un réserviste avec le grade de lieutenant-colonel. Et avec lui, il y a un garçon qui, dans la vie de tous les jours, est conseiller d'éducation dans un collège du Var, aux Arcs, qui est instructeur en aéroclub, mais qui est aussi capitaine réserviste de l'armée de l'air. Il s'appelle Stéphane Michel. Tous les deux sont des passionnés d'aviation qui finalement essayent de militer pour cette osmose qui peut exister entre les pilotes privés et puis les pilotes militaires grâce à l'aide que peuvent apporter ces hélicoptères. Et on ne manque pas d'exemples d'hélicoptères de l'armée d'hélicoptères armés de l'air qui ont pu intervenir auprès d'avions légers qui étaient quelque peu perdus, qui ont su appeler au secours sur la fréquence qui allait bien et qui d'un seul coup étaient bien contents de voir apparaître une machine avec des cocardes. Ces machines ont également bien évidemment des missions à effectuer dans le cadre des opérations de sûreté nationale et en particulier par exemple il y a une machine qui est basée en Guyane et qui assure la sécurité autour de la base, autour du polygone de lancement de Kourou.
Et voilà, on simule le retour au sol sur un aérodrome disponible et accessible du petit avion escorté par son chien de berger, par son hélicoptère chien de berger. Les moyens techniques pour communiquer entre l'avion et l'hélicoptère comprennent entre autres, en cas de panne radio en particulier, comprennent entre autres des panneaux lumineux que l'équipage de l'hélicoptère présente à l'équipage de l'avion.